Айыы намыһын ырыһыттар диэн Амма баҕатыгар литература сылын түмүктүүр тэрээһин буолла. Аммалар киэн туттар олоҥхоһуттарын Чээбий Түмэппий, Күннүк Уурастыырап, Устин Нохсоороп, Екатерина Воронова ааттарыгар сүгүрүйдүлэр. Тэрээһиҥҥэ 14 оскуолаттан 200-тэн тахса киһи кытынна. Бу күн Айыы намыһын ырыаһыттара диэн улуустааҕы литературнай тэрээһин ыытылынна. Амма биир киэн туттар олоҥхоһуттара Чээбий, Екатерина Иванова, Устин Нохсоороп, Күннүк Урастыырап кинилэр олорбут олохторун, суруйбут айымньыларын ахтан-санаан ыллылар. Амма улууһун үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ, оскуолалар, ыалдьыттар уонна Устин Нохсоороп төрөппүт кыыһа кыттыыны ыллылар. Биир станцияҕа киирэн уруһуйдаан көрөллөр. Биир сиргэ киирэннэр кинилэр олоҥхо ырыатыгар угулланнар ыллаан көрөллөр. Биир станцияҕа киирэннэр артыыстаан көрөллөр. Итинник оҕо бэйэтин кыаҕынан, бэйэтин баҕатынан, тугу сатыырынан, бэйэтин холунан көрөн бэйэтигэр сыана биэрэригэр баҕарабын. Олоҥхо киэҥ киэлиитигэр диэн улуустааҕы быыстапка үлэлээтэ, оҕолор олоҥхоҕо сыһыаннаах бэйэлэрин оноһуктарын, уруһуйдарын көрдөрдүлэр. Араас куруһуоктар, мастер-класстар ыытылыннылар. Ол курдук олоҥхо оһуорун тойуга, куруһуок сиэлтэн уонна туостан араас оноһуктары оҕолорго онорон көрдөрдө, үөрэттэ. Мин буолла ала булкун диэн олоҥхоттон быһа тардыын этэбин ырыа. Мин тойон дьаҕарманы хайыбын, олоҥхолуубун. Наһаа элбэх оҕолор бааллар, үчүгэй баайыта, барыта үчүгэй баайы. Бу күн Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо геройдарын ырыаларынан истиилэргэ оҕолор холонуулара бэрт сэргэхтик иһилиннэ. Итиэннэ араас сахалыы оонньууларга, өй-санаа күрэхтэргэ бары көхтөөхтүк кытыннылар. Оҕолор олох иһийэн олорон иһиттилэр. Ити уопсайынан кыра оҕолорго кыра диэн буолуо да 6-7 кылаас иэн оҕолоругар холобура олоҥхоннон олох дьарыгырбатахтар эбитэ буоллар кинилэргэ ити олоҕун тэринэйэ уох буолуо этэ. Кэлэр кэнчээри ыччат сайдарыгар инникитин да маннык тэрээһиннэр үтүө үгэскэ кубулуйан хас сыл аайы ыытыллара наадалаах. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениета, Амма.